Sæðir, nokkuð stór tap fyrir Danmörku hér, greiðilega sterku liði Danmörkur. Hvað hérna, hvað er að gera sig á þínum stúlkum hér? Já, það er rétt, það var stór tap. Þær voru rosa fysikal og hérna ítt okkur út úr öllum stöðum og settum mikla boltapressu, þannig að við lentum í miklu vandræðum að fá boltanum í miðju og hérna já, þetta var bara mjög erfitt kvöld, sko. Bara því miður, við vorum með, þú veist, mínar stelpur gáfust aldrei upp og, þú veist, sýndu hjarta og voru duglegar og hérna en bara, þær voru bara át höstlu okkur og bara, þú veist en mitt lið, geði bara kredit fyrir þær gáfust aldrei upp og þær reyndu og hérna og náttúrulega vont að missa sigurinu hérna í upphafi leiks og hérna og Anna líka hann, en þú veist, engar ásakanir skilur, þær bara spiluðu þetta mjög vel og við áttum mjög erfileikum með þær, sko. Stöðuna á Sigrúnu? Nei, hún fékk krampa og við þurfum bara að sjá hvernig það þróast. Vonandi bara, lítur þetta bara betur út heldur en, nei, hvað segir maður, já. Við skulum bara vonum að besta, við skulum orða þannig. Sjáum bara hvernig það þróast. Gleðilega stertlið Danmörku hér í dag, hefur hljótin á hann vita eitthvað svona hvað voru það að fara út? Já, já, auðvitað, ég meina, þú veist, þær eru settum mikla boltapressu og við reyndum að setja upp eitthvað plan og þú veist, þær riðlaði stöðu þetta og þær náðu bara ít okkur út úr stöðum og þú veist, þær eru mjög góðar. Það er ekkert leyndamál, eru með hávaxnar og bakverðin hefðan eru mjög fljótir og það er svínhittu og þú veist, svo þurfum við lendur í hólu, þá er oft erfitt að grafa upp úr en aftur og ef hún verður dýpra og dýpri þá verður þetta erfiðar og erfiðar, skilur við, en bara 100% kredit á stelpurnar að þær gáfast aldrei upp og þær reyndu, gerðu sitt besta. Hvers konar skilaboð skilur þjálfari eftir hjá hóp eftir svona erfiðan? Sko, þetta er náttúrulega þannig að þú veist, þegar þú tapar leikjum þá getur ekki farið ólangt niður og ef þú vinnur leikið þá getur ekki farið á hotu. Við erum náttúrulega bara einn í móti og það góði það að spila þétt að þú átt bara annað leik aftur á morgun og þú veist, ég meina það þýr ekkert að dvelja við þetta neitt rosalega mikið lengur, sko. Ég meina þetta er bara bump on the road og við verum bara að halda áfram og markmið er að reyna að vera betri. Auðvitað lendum við bara í mjög erfiðu liði hérna núna og hérna og við höfum spilað á köflum mjög vel. Það er ekkert að neita því, ég meina við áttum hérna fína rispur og þú veist, þetta var bara einn leikur af einhverjum 12 sigurum að fara að spila núna áfram og þetta vonandi þéttir hópinn og þú veist, nú sér maður úr hverju þær eru gerðar og hérna þú veist, mér finnst þær bara, ég er ótrúlega ánægð með þær, skilur, þær eru stoltar að því að spila og auðvitað eru það drullu svektar að tapa og ég meina eðlilega, það vill enginn tapa og það annars ég eru að tapa stolt. Þannig að, eins og ég segi, ég er bara full að trúa því að það er svona bara við spjöllum saman og komum bara tví elda til leiks á morgun og gerum okkar allra besta og reynum að hérna tengja saman aðeins fleiri góðar mínútur í dag heldur en á morgun heldur en í dag. Okay. Takk.